Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy garach. Dzisiaj zapraszam na przepyszne ciasto, które znane jest pod dosyć mało apetyczną nazwą. Przygotujemy pleśniaka, czyli nic innego jak ciacho składające się z ciasta kruchego, dżemu lub owoców, w naszym przypadku śliwek, i oczywiście bezy. Jak zawsze zachęcam do zostawiania łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jaka jest Wasza ulubiona wersja tego ciasta. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszego pysznego pleśniaka zaczynamy od ciasta kruchego. Do dużej miski przekładam 400 g mąki pszennej, u mnie typ 500, i dodaję do niej 100 g drobnego białego cukru, łyżeczkę proszku do pieczenia i niewielką szczyptę soli. Składniki suche krótko mieszam za pomocą rózgi do równego rozprowadzenia dodatków w mące. Do tak przygotowanej mąki dodaję 250 g bardzo zimnego masła, które wcześniej pokroiłem w kostkę. Tłuszcz łączę z mąką aż do uzyskania konsystencji mokrego piasku. Jeśli też wcieracie masło palcami, zróbcie to dosyć szybko, żeby nie ogrzać zbytnio ciasta. Masło możecie równie dobrze połączyć z mąką za pomocą siekacza cukierniczego, zwykłego noża lub przy pomocy robota kuchennego. Wybierzcie opcję, która najbardziej Wam pasuje. Po uzyskaniu odpowiedniej konsystencji dodaję 4 żołądka dużych jaj i 1,5 łyżeczki pasty waniliowej. Zamiast pasty możecie użyć odrobiny ekstraktu lub podmienić część cukru na cukier waniliowy. Zawartość naczynia krótko łączę ze sobą za pomocą drewnianej łyżki, tylko do wchłonięcia wilgoci przez ciasto, a następnie zaczynam je wyrabiać dłonią. Robię to najpierw krótko w misce, tylko do chwili aż ciasto utworzy w miarę zwartą masę, a następnie przekładam je na blat i wyrabiam przez kolejne 2-3 minuty, aż stanie się gładkie. Tak przygotowane ciasto formuję w walec o długości mniej więcej 30 cm i dzielę go na 3 części. Jedną dużą, składającą się z około połowy ciasta, i 2 mniejsze. Jedną mniejszą część ciasta przekładam z powrotem do miski, a pozostałe 2 kawałki szczelnie owijam folią spożywczą i odkładam do zamrażarki na około godzinę. Do ciasta w misce dodaję 2 łyżki ciemnego kakao i powoli, cierpliwie wgniatam je w ciasto, aż cały proszek z nim się połączy. Najpierw robię to w misce, a następnie przekładam ciasto na blat i tam pracuję z nim do uzyskania odpowiedniego efektu. Na początku ciasto będzie się kruszyć i sprawiać wrażenie, jakby miało się nie połączyć. Jest to normalne, po prostu cierpliwie z nim pracujcie i wszystko powinno się udać. Po uzyskaniu gładkiego ciasta kakaowego formuję je w lekko podłużny kształt. Dzięki temu ciasto będzie wygodniejsze do trzymania w trakcie ścierania na tarce. Owijam je szczelnie folią spożywczą i odkładam do zamrażarki na 60 minut. Po tym czasie możemy zabrać się za wyklejanie ciastem blaszki. U mnie jest to natłuszczona i wyłożona papierem do pieczenia forma o rozmiarach 18×28 cm. Na jedno ścieram dużą, jasną część ciasta. Robię to na tarce o grubych oczkach. Na początku może Wam się wydawać, że ciasta jest za dużo, ale spokojnie, to złudzenie za chwilę minie. Po starciu ciasta rozprowadzam je równą warstwą po dnie blaszki, a następnie ugniatam je do uzyskania równego blatu. Ciasto możecie dodatkowo nakłuć widelcem na całej powierzchni, ale ja tym razem pominąłem ten krok i nie zauważyłem specjalnego problemu z nadmiernym wyrastaniem. Na tak przygotowane ciasto wykładam 450 g śliwek, z których usunąłem wcześniej pestki i pokroiłem je w ćwiartki. Jeśli Wasze śliwki są mocno kwaśne, możecie posypać je odrobiną cukru, ale weźcie pod uwagę to, że i ciasto, i beza są dosyć słodkie, więc takie kwaśne przełamanie smaku może działać tylko na korzyść gotowego wypieku. Bezpośrednio na owoce ścieram ciasto kakaowe. Oczywiście, tak jak w przypadku spodu, robię to na tarce o grubych oczkach. Po starciu całego ciasta delikatnie rozprowadzam je po owocach i wyrównuję. Nie wciskam go pomiędzy owoce, ponieważ w trakcie pieczenia ciasto samo znajdzie drogę i szczelnie wypełni puste przestrzenie pomiędzy śliwkami. Tak przygotowane ciacho odstawcie do lodówki na czas przygotowania bezy.
Do jej przygotowania potrzebować będziecie dużej miski. Do naczynia wlewam 4 białka dużych jaj i dodaję do nich szczyptę soli. Białka ubijam za pomocą miksera do uzyskania puszystej, ale jeszcze nie sztywnej piany. Polecam zacząć od niskich obrotów i stopniowo zwiększać je do wysokich wraz z wzrostem objętości białek. Uważajcie tylko, żeby ich nie przebić, bo wtedy na dnie naczynia zacznie zbierać się płyn i cały proces trzeba będzie powtórzyć. Po uzyskaniu odpowiedniej konsystencji zaczynam dodawać do nich cukier. Jako pierwszą dodaję łyżkę cukru z wanilią. Robię to w 2 niewielkich partiach i za każdym razem dokładnie ubijam białka do rozpuszczenia cukru. W moich białkach możecie zauważyć wyraźne ciemne grudki. To dlatego, że używam domowego cukru waniliowego, ale możecie też użyć kupnego. Następnie dodaję do białek 150 g drobnego białego cukru. Tutaj postępuję dokładnie tak samo jak z cukrem waniliowym, to znaczy dodaję po około czubatej łyżeczki naraz i za każdym razem dokładnie ubijam białka do całkowitego rozpuszczenia cukru. Chwilę to zajmie, więc uzbrójcie się w cierpliwość. Ważne jest, żeby białka ubijać już po wyłożeniu na spód owoców i ciasta kakaowego. W innym wypadku, jeśli odstawicie je na zbyt długo, mogą podejść wodą lub po prostu stracą swoją puszystość i piana w gotowym cieście nie wyjdzie tak puszysta jak powinna. Ja niestety popełniłem ten błąd, ale lepiej żebym zrobił to ja niż wy. Zresztą to nie był jedyny problem, ale o tym za chwilę. Po dodaniu całego cukru dodaję do białek łyżkę skrobi ziemniaczanej. Zawartość naczynia łączę ze sobą już na niskich obrotach tylko do całkowitego rozprowadzenia skrobi w pianie. Możecie zrobić to też przy pomocy silikonowej szpatułki. Uważajcie tylko, żeby nie wybić zbyt wiele powietrza z białek. Tak przygotowane białka wykładam na kakaową część ciasta i delikatnie rozprowadzam je za pomocą silikonowej szpatułki do uzyskania w miarę równej warstwy piany. Oczywiście im równiej to zrobicie, tym lepszy będzie efekt końcowy. Na białka ścieram ostatnią część jasnego ciasta i rozprowadzam ją równo na pianie. Myślę, że tutaj wyszedł kolejny problem i proponuję trochę inne rozwiązanie. Zetrzyjcie ciasto osobno na talerz albo deskę do krojenia i dopiero wtedy wykładajcie je na bezę. U mnie za dużo ciasta zebrało się na środku, przez co zgniotło ono trochę białka. Ścierając ciasto i wykładając je osobno, będziecie mogli rozłożyć je o wiele równiej, przez co efekt końcowy powinien być lepszy. Tak złożone ciasto trafia do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza funkcji góra-dół na około 50 minut. Jeśli góra ciasta zacznie zbyt szybko nabierać koloru, możecie przykryć ją kawałkiem folii aluminiowej. Po upływie 50 minut wyłączam piekarnik, lekko uchylam jego drzwi i pozostawiam w nim ciasto na około 30 minut do przestudzenia. Dopiero po upływie tego czasu wyciągam ciasto z piekarnika i odstawiam w blaszce do całkowitego wystudzenia. Wystudzone ciasto wyjmuję z blaszki i obficie posypuję cukrem pudrem. Na tym etapie pozostaje je już tylko kroić w kawałki i podawać do popołudniowej kawy. Przyjemnie maślany smak spodu idealnie łączy się z lekko kwaskowymi śliwkami i wyrazistym ciastem kakaowym. Do tego mamy słodką bezę, która nie tylko zdobi ciasto, ale też nadaje całości lekkości. Dajcie znać, czy przepis wam się spodobał. Życzę wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!